concours. Jao, zeker, want ich stóng midde tösse Linda Seinmans en Skinny. En die doon mit aan 't Christleedjesconcours. Ómdat 2018 toch eigelik waal e bietje 't jaor van Linda Seinmans is, of waor. 't Is bienao aafgeloupe. Dach ich, 't zou toch leuk zien es ze dao aan mitdeet. Dus eigelik waor ein appje genóg, Linda, want doe zoogs 't zitte. Doe bis e bietje waal ein kersmuts, hè? Ich bin waal ein enorme kersmuts, jao, jao, jao. Ich vertèlde net al, ich loup al de ganse waek mit kersbelle door 't hoes. En ich haoj d'rvan. De lempkes en de wermte en 't lekkere aete. Wien. D'r waor ouch ein van mien verzeukjes van: kiek ins of se 't mit emes angers kins doon. Mesjien eine dae se neet eder daag zuus of wo se neet altied mit samewirks. Noe kins se Skinny waal vrie good, hè? Want geer zit same op tournee, soort van. Dat maag ich toch waal zoe neume. Want jao, ich toch effe Ron zelf vraoge. Ron en kersleedjes. Mwah. Jao, mooi toch? Jawaal? Jao, zeker. Is ouch ein kersmuts. Ich bin mieë ein kersbal, hè. Is mieë ein kersbal, jao, precies, jao. Hey, dit tournee, want dit is de derde kier dat eur kersleedje live gespeeld geit waere, han ich effe oetgeteld, mer klop dat? Veur publiek. De derde kier. Jao, klop, jao. Mer veer höbbe 'm vörrige waek bie Grenswerk gespeuld. En bie Omroep PNM aafgeloupe weekend. En noe, jao, bie L1. Dus. Is dit veur dich mesjien get jaorliks? Det se dinks van, nou, eder jaor ein kersleedje, waorum neet? Dao höb ich nog gaar neet euver naogedach. Iers dit jaor mer ins effe. Jao, iers dit jaor mer ins effe, jao, oké. Jao. Hey, ich wil sowieso leuk, ómdat d'r alles bie, det weurt gans live zoe metein gebrach. Gitare zunt d'rbie en zoe. Dus d'r kin d'r nog waal ein leedje achteraan dalik ouch nog, hè, van ein tournee, of neet? Kinne v'r waal doon, hè? Jao, toch? Jao, zeker. Wae haw d'r bie op gitaar? Tom Lanjo. Tom Lanjo, Skinny, Linda Zeilmans, live veur 't Christleedjesconcours Es 't Kersmis wuurt vannach. Ich kroep in bed, kersaovend is veurbie. Verdrónke roeje wien höb ich gepraot. Zoväöl jaor ginge al veurbie, mien leef. Kersmis vier ich 't leefs mit dich. Boete is 't kaod, d'r wuurt hie snieë veurspeld. Ich haop det weej dan same zien, es 't ierste vlökske vèlt. Kóm, werm dich mer aan mich, dan kump vanzelf de slaop. Mit kers bin ich 't leefs bie dich. Want es 't Kersmis wuurt vannach, dan vinde weej mekaar op deze plek. Dinke we trök aan waat d'r waas en steit de wereld effe stil. Wie veult ze dich? Dao wèkke buie langs. Wèts se nog veurig jaor? Noe staon v'r hie. Pak mien hand ins vas en laot nimmer los. Kersmis is allein van ós. Want es 't Kersmis wuurt vannach, dan vinde weej mekaar op deze plek. Dinke we trök aan waat d'r waas en steit de wereld effe stil. Want es 't Kersmis wuurt vannach, dan vinde weej mekaar op deze plek. Dinke we trök aan waat d'r waas en steit de wereld effe stil. Linda Zijlmans en Skinny, As 't Kersmis wuurt vannach. Dat woor dan 't leedje veur 't Krisleedjesconcours. Kump d'r nog eine aan? Linda, gaot d'r nog örges speule de kómmende tied?